Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulime ken agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Hercules. Addaan iti naidumduma apigsa ni Hercules. Nasingpet ken nagaget daytoy. Iti met pagarian agnanaed tinauyong arena ken addaan daytoy iti taraken alyon. Dakes ti ugali ni Reyna Barbara. Iti maysa nga aldaw ken Napatag a Reyna Barbara. Mabisinan dagiti taraken mo alyon. General, mangikuyog kayo kadagiti nasisiglap a soldado. Mapan kayo iti lugar dagiti manalon, kat alawin nyo amin dagiti tarakanda nga ayop. Matungpal, napatag a Reyna Barbara. Amuyon ti aramiden nyo, nadagkad kadagiti manalon. Kamagan nyo, kat ipupokyo ida iti sirok ti palasyo. Matungpal, napatag a Reyna. Dagiti maalayo nga ayop. Ipakanyo kadagiti mabisin alyon. Ala, agtignay kayon, General! Nakasagana ka din dagiti armas kan kabalyoyo, soldados! Juan General! Nakasagana kami! Nasayat no kasta. Soldados! Naibaga kung tirumpeng nga ramidan nyo. Dagiti lumaban naman nalon, patayin nyo ida. Dagiti agkadkad, ipupok iti sirok ti palasyo. Nawatan nyo! Lawatan mo, General! General! Ala, agtignay tayon, soldados! Kartingan nyo! Hercules, anak, nangalaam iti day tadakkel apuun ti kayo. Ije kabakiran, nanang. Narsaak ken natumbaday ta kayo. Isungay nyawid kon dito'y balay. Imbagla abalsiga na pagsungrod. Kasta ka di, Wen nanang, Hercules, awan ka di tinakakitakan ka nga inawit mo day tanagdakkel akayo? awan nanang. Masiguradok day ta. Nasken nga ilimod mo ti kinapigsam. Aramatem laeng day ta iti nasaya at awagas. Nanang, Naidumduma ka a tao, Hercules. Natawid mo day ta kinapigsam iti amam. nanang. Kayarigan ti 10 a kabalyo ti kinapigsa ti amam. Isu na laeng ta. Taan niya, nanang. Kalaat anad po kaw ti amam. Dua nga aldaw, kalpasan a maipasngay ka. Awan ti nakakita ken kuana. Nanang, Awan mo ti damag ko ken kuana. No sa dino itan ti ayan na. Sapay la kuma. Ta si bibiyag pa'y ti amam. Hercules, anak ko. Asidag tayon iti lugar dagiti mannalon, soldados. Kartingan nyo pa iti agpataray iti kabalyo. Ya! Ya! Naskan ngagbaligi tayo. Iti pangibabawanan kada tayo ni Reyna Barbara. Juan General! Mabisinan dagiti taraken na alyon. Iso akartingan tayo pa, soldados. Ya! Ya! Mangan kan lakay. Amok amabisin kan ang nagkapo iti talon. Ay nabakaut sa anak pa'y amabisain. Umuna kalatan amangan. Painumakpay dagito'y tarakan tanga ayaw. Sige, ingka nga roden. Ikam ida iti inumunda. Agiddan tan amang... Ha? Danapag tinagado a kabalyo. Bon bakaut. Kitaob. Soldado dagiti sumungad. Anya ti aramidan da dito'y lugar tayaw. Ay na, umaydan dito'y ayan talakay. Ay na, maasi kayo kadakamay. Sa inyong alaan dagiti tarakan mi nga ayaw. Balaagan kayo. No saan kayong agtungpal, iti pagayatan ni Reyna Barbara. Kem maganda kayo, ket maipupok kayo
iti sirok ti palasyo. General dagiti soldadaw, no alaan nyo dagiti tarakan mi nga ayaw. Awanan ti aramatan ma iti talawon. Nakurapay kami laang agbibiyag. At tungtungpal kami lang iti bilin ti reyna. Iso nga ramiden mi matlang ti rumbang. Anya, Soldados! Alain nyo dagiti tarakan nga ayop dagitoy at tao. Kat pagbalinan tayo at taraon dagiti leon ni Reyna Barbara. anya, ipakanyo laang kadagiti narungsot aliyon dagiti tarakan mi nga ayaw. Well, mabisinen dagiti leon at tarakan ni Reyna Barbara. Iso nga alan mi amin dagiti ayop nga daditoy. Kakalugaran, awanan dagiti dingwan tayaw. Inala amin dagiti soldado ni Reyna Barbara. Talaga nga awan asin dagiti. Wan nga raw, Di na tayo kinasya. Awan tilaban tayaw kadagiti soldado ni Reyna Barbara. Unay matan. No saan tayo mat nga agtungpal. Kamagan wino patayan da tayaw. Jak amaw kakalugaran. Awanan ti amok a pangalaan tayo pa'y kadagiti dingwan a maaramat tayo iti talawon. Agraman dagiti kaldeng. Pataw. Manok kat inalada. Ay na niya, taramidan tayo kakalugaran. Uray kayat tayo ti lumaban kadakwada. Awan ti maaramidan tayo. Gaputan na bilag dagiti soldado ni Reyna Barbara. Hercules, anak, Oh, apay nanang. Kasla madandanagan kayo. napanak iti balasyo ti bantay nga ayan datata Melisyo. At dadakas napasamak kadakwada. Ha? Apay nanang. Anya tinapasama kadakwada. Dimteng kano dagiti soldado ni Reyna Barbara. Kat inala da amin dagiti tarakanda nga ayop. Anya? Awan tinabati ka dagiti dingwen. Iso nga agparparikot ita dagiti agindag iti dayjay a lugar. Awanan puso dayjay a Reyna Barbara. Sigun pa'y kadakwada. Ipakan kano ni Reyna Barbara dagiti ayop kadagiti taraken na alyon ijay palasyo. Anya? Ay, kaasi damet anapukawan iti taraken. Ado kadakwada ti agsangsangit. Gapo iti napasamak, itay laeng. Napatag a Reyna Barbara. At tuyen dagiti nagduduma nga ayop nga ipakan tayo kadagiti taraken nyo alyon. Nasaya at launay, General. Saan kayo hanapaay itinangibaw na kada kayo? Anya itan ti aramiden mi kadagiti ayop. Napatag a Reyna. Anya kumapay. Unay nyo nga ipakan dagiti kalting. Kat numabesinto manan dagiti leon, isarunuyo nga ipakan dagiti baka. Matungpal, napatag a Reyna. Ado dagiti naalayo adingwan kadagiti manlalon. Iso nga papas ita dagiti taraken ko alyon. General, agtungpal kayon iti ipaparamid ko. Hercules, anak. Adalo man ti rabii. Maturog kan. Sana ka makaturog, nanang. Pampanunutak tinapasamak kada tata Melisyo. Innala dagiti soldados dagiti tarakanda nga ayop. Hercules. Kayat ko ti tumulong, nanang. Ha? Mapanak iti palasyo ti Reyna. Subliak dagiti dingwan nga inagaw da. Amang ano maisagmak ka iti dayta nga aramidam, anak ko. Agtalag kayo kanyak, nanang. Jak ipalubos nga abakendak dagiti soldados ti Reyna. Hercules. Kayat ko ti tumulong. Iso nga aramidak daytoy, nanang. Nasapa pa'y laeng. Apag iso iti iraraot ko iti palasyo ti Reyna. Kalatak dagiti soldado na. Asidag akon iti nangato apader ti palasyo. Saan atubang kanyak tinangato apader? Nalakala ang arbak dayta apader.
Adda akon dito'y pader ti palasyo. Danugak ti pader. Aging kaamaburak. Anya ti mapaspasamak, madaydayag ti daga. Oh, itala mapasamak ti kas... nagsardangan. Oh, naging ginad. Anya ti mapaspasamak kadagiti soldado. Apay ngagkakaribuso da. Napatay ka, Reyna Barbara. Oh, General, anya ti mapaspasamak kada kayo. Napatay ka, Reyna. Narban tinangato a pader ti palasyo. Anya, kasano na pasamak dayta, General? Nalagdaken na nga to ti pader ti palasyo. Saan basta-basta marba? San mi pay nga mo? Napatay ka, Reyna. Oh, Nagtignayan na kiti soldados tapno amuenda no apay anarba ti pader. Saan nagagangay da ito na pasamak? Nalawa apaset ti pader tinarba. Onyo ti aramiden tayo, General! At da nakastrek akabusor. Sige, agsawar kayo. Ken ibulos yo dagiti narurungsot alyon. Matungpal! General! Kartingan yo! Agtignay kayo! Mapanak iti nang ipupukan da kadagiti dingwan. Nasken amabawik ida. Adda dua alyon ang nagbalangan iti sawanak. Dagitadan, umasidagdan kanyak. Kawanak ida. Sandak akabalan. Adita, nagamatak dagiti sa kayo. Ibas-ibas kayo iti pader. Ya! Ha! Adita, natayan dagiti dualyon. Ituloy ko asapulan. No sa dino tinang ipupukan da kadagiti dingwan. General! Dualyon tinatay! Kitam! Huwan ngagpaiso. Sino tinakastrek dito palasyo akabusor? Agsibot kayo, soldados! Wan, General! General! Nagsipot tayo! Nagsipot tayo! Siya, tisap-sapulan nyo. Asunod ito. Ha? Sino ka? Sika ka di tinang parmek kadagitoy alyon? Juan, kinamag kuida. Kat imbasibas kuida iti pader. Aniya? Kasano na pasamak dayta? Nalakala nga parmakan dagiti lyon. No idilig iti inaramid ko iti nangato a pader ti palasyo. Aniya? Dinanog ko lang ti pader ket narban. Nalakala nga inaramid ko dayta. Sa anak anarigatan. Imposible dayta nga ibagbagam. Sino ka? Aniya tinagan mo? Siya ni Hercules. Aniya? Hercules? Nagan ti maingal a lalaki. Imayak. Tapno bawyak dagiti dingwan nga inagaw yo kadagiti kalugarak. Aniya? Ibagayo kanyak. No sa dino te ayan dagiti dingwan. Tano saan? Rebaek ti palasyo ni Reyna Barbara. Ha! Saan kami ngagmauyong tapno agtungpal kami kan ka? Soldados! Kamagan! Kat patayan niyo dahito at tao! Daruban niyo! Ha! Naparmak mo, dagiti soldado? Oh, naidumduma ka tao. Agmay sakalang, ngam naparmak mo, dagiti nagadua soldado. General, ikang ka pa iti gundaway mong agbyag ka nagbalbalyo. Ayan dagiti dingwen. Hercules, bili namin daytoy ni Reyna Barbara. Ang tungtong palaklaan. No kastang rod, mapanak iti ayan ni Reyna Barbara. Kasaritak, kat no saan nga agtungpal, at dadakes ang mapasamak. Naparmak mo dagiti soldado. Kastamatan dagiti tarakan ko alyon. Reyna Barbara, kabaelak arbaan ti palasyom, itamat laeng. No lumaban ka kanyak. Hercules. Waya-waya amon dagiti dingwen dagiti tattao. Ulitak nga ibaga, dakes ti mapasamak kada kayo.
no saan kayo nga agtungpal iti kayat ko. Agyaman kamay kang ka, Hercules. Nagsublimat lakada kami, dagiti tarakan mi nga ayaw. Awan an yaman na, Tata Melisio. Isu na lang tadyak nabawi dagiti daduma akalding. Gaputan na ipakandan ka dagiti leon. Saan abalain, Hercules? Tinapatag. Ado adingwon tinagsubli kada kamay. Dakkel nga utang mi anay bag-anakam daytoy kan ka, Hercules. Ulitak nga ibaga kada kayo. Awan tirumbang nga pagyamanan nyo kanyak. Inaramid ko lang tirumbang. Nakasarita, ken nagtulag kamin iti Reyna. Asaanen amang riribok pa'y dito'y lugar tayo. Awanan yaman na, kakalugaran. Ket awanan ti pagdanagan tayo. Agbalinan anaulimak daytoy lugar tayo. Babaon nga rod ka ni Hercules. Nagbalinan anaulimak ti lugar dagiti Manalon. Saanen anang riribok pa'y tinaulpit a Reyna. Ken nagsingsing patmatan daytoy. Bueno bing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.